And ngiyacela futhi ukuthi siqhubeke nenjabulelo esinayo. Amen. Haleluya. Haleluya. Shalom, shalom. Shabbat shalom. Amen. Munoramba muri Mwari, murizo munoramba muri Mwari, munoramba muri Mwari, munoramba muri Mwari, Yeah, yeah, yeah. munoramba muri Mwari, munoramba muri Mwari, Yeah, yeah. munoramba muri Mwari, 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 munoramba muri Awi wimo. Awi wimo. Hey, wena. Shabbat shalom. Hey, wena. Hey, wena. Hey, wena. Noramba muri mwari, noramba muri mwari. Yoramba muri Siyabonga uNkulunkulu okhonile ukusigcina kuleli namhlanje. Sithi na u-Alpha u-Omega ngumthombo wempilo. Yes. Amen. Bazalwane ngithi nami angisukume. Ngizokuthi amancane mabili mathathu. Amen. Amen. Amavesi okukhuthazana njengoba sibazalwane Yes. Amen. Hallelujah. Lithi iBhayibheli lithi ngakwazi usesisweni sakamamakho ungakazalwa ukuthi wena ngubani. uJeremiya 29 verse 11 to 12. Amen. Yakhuluma nayo bazalwane. Amen. Yakhuluma nayo bazalwane. Amen. Ithi I know your plans. Amen. I know I have for you. I have to pray for you, not to harm you. Amen. Bazalwane, iyasho ukuthi uNkulunkulu ukuthi before sizalwe emhlabeni ukuthi uyawazi ama plans wethu ukuthi Amen. ame kanjani. Uyazi na before uzalwe ukuthi yini le kumele uyizele emhlabeni. Amen. Bazalwane, ngithanda ukuya lapho ku verse 12. uJeremiah 29 verse 12, naye lapho iyakhuluma, bazalwane. Iyatsho ukuthi, "I will call upon you and pray to me, I will listen to you." Amen. Ya, uyasho, bazalwane, nalo ukuthi uJohn 4 verse 24 iyasho ukuthi uNkulunkulu ungumoya. Bazalwane, uJohn 4 verse 24 Amen. iyasho nayo iBhayibheli, lithi ukuthi uNkulunkulu ungumoya. Amen. Uma umkhuleka, kumele umkhuleke ngomoya nangeqiniso. So bazalwane, siyasho nayo ukuthi lapha ukuthi njengoba siphila la emhlabeni, uNkulunkulu kasimkhuleka kumele simkhuleke ngokweqiniso from enhliziyweni zethu ngaphakathi. Nalapha uIsaiah verse 60, Isaiah 60 verse 22 liyasho nayo lapha, bazalwane, lithi nalikhuluma ilizwi lenkosi, liyakhuluma lithi omncane Amen. uyaba zinkulungwane. Amen. Liyasho liphinde lithi omncane uyaba zinkulungwane. Liyasho ukuthi ophansi uyaba isizwe esinamandla. Liyasho nale verse lithi kuwe, "NginguNkulunkulu wakho, ngingusomandla. Nangifika kuwe ngesikhathi sakho, ngiza kufika ngokushesha." Amen. So le bazalwane, le verse leli lisikhuthaza ngesikhathi. Amen. Yasikhuthaza ngesikhathi, bazalwane, ukuthi yonke into emhlabeni siphila kiyo isebenza ngesikhathi. So nalo verse uDeuteronomy 28 verse 2 liyakhuluma nalo, bazalwane, lithi izibusiso zonke, izibusiso nazi zifika kuwe, Amen. zehlela kuwe, zizawufika kuwe if mawulandela imiyalo kaNkulunkulu. Amen. So if mawungayilandeli imiyalo kaNkulunkulu, bazalwane, ngokuhamba kwakhona, so izibusiso ngeke zifike ngesikhathi nakumele zifike ngaso. Amen. Nongathi uya-check-a lapha kuGenesis 21 verse 1, liyasho lapha ukuthi uSarah, she waited until 25 years, if Amen. I'm not mistaken, ukuthi azalele uAbraham umntwana. So kuyasho, bazalwane, ukuthi yonke into yakaNkulunkulu isebenza ngesikhathi, njengoba naye asho lapho ku-Isaiah 60 verse 22 ukuthi ngizofika ngesikhathi sakho, I will rush. Amen. Isikhathi sakho nasifikile kuwe, ngizokwenza sure ukuthi isikhathi nasifikile, lokho okumele kwenzeke kuwe kuzokwenzeka. So manje kumele si-check-e lapha kuGenesis 21 uverse 1 lapha ukuthi lesikhathi uNkulunkulu weza kuSara, lokho amthembisa kona 25 years back, ukuthi amtshela ukuthi uzokhuleka indodana. Amen. So weza kuSara azokwenza lokhu amthembisa kona eminyakeni edlule. Amen. So if you imagine, u-check-e uAbraham ngaleso sikhathi leso bekana 100 years old. He was 100 years old uAbraham. So lenkathi uSara nakazomzalela indodana yakhe engu-Isaac. So kuyasho ukuthi, bazalwane, ukubekezela lapha emhlabeni siphila kubalulekile. So ngoba nasisho ukuthi naye uSara azange alahle ithemba, njengoba uNkulunkulu weza kuye wamtshela ukuthi uzokhulelwa indodana, ithemba yena well besekalilahlile, mara uNkulunkulu nakeza kuye amtshela ukuthi uzokhulela indodana, so lokho amthembisa kona uNkulunkulu, wafika uNkulunkulu, wabuya kuye, wakwenza lokho njengokumthembisa kwakhe. So kuyasho ukuthi nakithi, bazalwane, whatever lokho kwenzakalayo empilweni zethu, bazalwane, kumele nje singakunaki. Amen. Kumele sikholelwe kuNkulunkulu, njengoba nanamuhla sizoza ilanga lePhasika, Amen. sizomdumisa Amen. njengoba wasifela esiphambanweni. So kumele size sizozile namhlanje sizomdumisa, sizombonga uNkulunkulu ngoba wafela izono zethu Amen. sisonke siphile emhlabeni. So bazalwane, ngevesi yami yokugcina, uIsaiah 1 verse 19. Liyasho naye lithi uma uvuma, nivuma nilalela. Amen. Niyakudla konke okuhle kwezwe. Amen. So lama verse bazalwane, njengoba ngiwaphotha nathi niyawa-check-a, akhuluma into eyi-one. Amen. Into yonke nje ukuthi uma uyenza kuhle imiyalo kaNkulunkulu, yonke into izawukuhamba ngendlela erehe. So bazalwane, nami ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu angiphile lethuba namhlanje ukuthi ngikhona ukusukuma nami la phambi kwabazalwane, ngikhona ukubeka okuncane lokho engikubonako nami ngeBhayibheli, ngikhona ukuthi nami ngikhona ukuthi ngibone lokhu uNkulunkulu athi ngikulethe kubazalwane. Bazalwane, lapha kuGenesis verse 1, before ngizohlala phansi, kuGenesis 21 verse 1, I think is it verse 5 or verse 6, kunala ikhuluma khona ukuthi uNkulunkulu, uAbraham, uNkulunkulu, she was instructed or command uAbraham ukuthi a-circumcise indodana yakhe. Amen. Engu-Isaac. So indodana yakhe, I think lapho he was belana only 8 days. Amen. So uAbraham wakwenza lokho nje uNkulunkulu am-command or am-instruct. So nami sengi okay, ngifikile kulelo verse lelo, njengoba uDr. Mdungu uhlala sikhuthaza bazalwane the issue of circumcising. Amen. So nami ngithanda ukuyiveza kancane ukuthi Elder Dunga akazicaleli yona. Ikhona kuBhayibheli. Amen. So nami ngithi ngiveze kancane ukuthi uAbraham was instructed by God. Amen. And ngaleso sikhathi indodana yakhe, he was only 8 years old. And wakwenza lokho, hayi ukuthi yena wazisusela lokho, but wakwenza lokho. So injalo bazalwane, ngiyabonga nami inkosi ukuthi ingiyenze ukuthi ngikhone bazalwane nami ngime la ngaphambi kwenu. Nami ngicela ukuthi inkosi nami ingipha amandla Amen. ukuthi esikhathini esizako ngikhona ukuthi ngichubeke ngifunde kangcono kabanzi ngeBhayibheli bazalwane. UNkulunkulu uzosipha amandla kancane kancane iBhayibheli ukuthi sikhone ukuli-understanda, sifunde kancane kancane. Inkosi ibe nani bazalwane. Amen, amen. Hallelujah. Amen. Nami ngithanda ukubonga kuma la phambili lo mina ngaphambili uJacob Wakathombini. Usindisiwe ithanda inkosi nomsindisi. Amen. First of all I want to greet abafundisi bonke abakhona, abomfundisi, abominister bonke abakhona, abobrother abakhona, abomama abakhona, Sunday school. Amen. Kumnandi ukuba la namhlanje. Amen. So nami ngime la ngaphambi kwenu anginawo amaningi, just ukufakaza lokho khona okwenziwe sisiqala from Friday today until Sunday. Sonke sisho into eyi-one, sonke sikhuluma ngokufa kwaNkulunkulu nokuvuka kwakhe. Amen. So akukho okunye esinako ngaphandle kwalokho ukuthi sibhungaza usuku lakhe. Amen. So kuwonke amavesi ongaya kuyo from kuMatthew 28:6, abanephepha bangabhala so that if mawufika endlini ukhona ukufunda, bazalwane. Amen. UMark 16 verse 6, uLuke 24:6 to 7, uJohn 11:23 to 26, 1 Corinthians 15:3 to 8. Amen. Akhuluma into eyi-one lawo mavesi, ukuvuka kwakhe, kushona kwakhe nokuvuka kwakhe. Amen. Liyasho lapha lithi washona, wavuka elangeni lesithathu. Amen. So abantu bazibuza imibuzo abaningi ukuthi why Jesus died. I think into esihlala sizibuza yona ngaso sonke isikhathi ukuthi mara why wasishiya, kwenzakalani? Amen. So i-answer isimple, ithi he died and rose again for the forgiveness our sins, and also he died and rose again so that we might have life. Amen. So lokhu sifundisa okukhulu namhlanje njengoba sila ukuthi sazi ukuthi njengoba sihlangene sonke, moda checka South Africa yonke, around the world, sihlangene ngento eyi-one. Amen. So asibeni bantwana bakaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Amen. Lapha kuJohn 14 verse 6, then iyakhuluma ithi, Jesus said, "I'm the way," ngiyindlela, "the truth and the life," ngiyindlela neqiniso. Amen. "No one comes to the Father except through me." Amen. So ngaso sonke isikhathi uyasho ukuthi ngiyindlela neqiniso, kholwa yimi. Amen. So asihlaleni kuye ngaso sonke isikhathi. Amen. Noma isimo sinzima, uyahlaza nguye, ngeke achange. Amen. Samazi lapho uMartha banoMaria ya baya kuye, bamtshela ukuthi ekhona lo omthanda kakhulu uselele. Amen. Wabaphendula wathi lo ngimthanda kakhulu sengakalali, usenokuvuka. Amen. Sikhuluma ngoLazaro. Amen. KuJohn 11 4 to 3. Amen. So namhlanje nami ngime lapha phambi kwenu, ngiyatsho ukuthi uyinkosi nomsindisi kwempilo zethu. Amen. Akhonile ukuvusa uLazaro, thina siyini, bazalwane? Amen. Kuwo konke esikwenzayo asikholele kuye, bazalwane. If uyazi ukuthi uyagula, try by all means ukukholela kuye. Amen. So lapha uyasho kuMark 11:25, "When even you stand, pray, forgive if you have anything against anyone." So ngaso sonke isikhathi asenze sure ukuthi mawuthandaza, make sure ukuthi if uyazi khona la wone khona or khona ubonile, ngaso sonke isikhathi asihlaleni sithandaza, sicela uxolo. Amen. Because uyasho naye ukuthi if ukhona uxolela lo uxolela, nami ngizokuxolela. Amen. So I'm happy today. Angazi ukuthi ngingasimpressa kanjani, but ngijabulile kakhulu. Amen. And I'm happy to see a new face to me engibabonayo phambi kwami. Ngiyabona ukuthi isonto liyakhula. Amen. So I think God nani uzonandisela even namanje. I think we have visitors, some of us azodrive abuyele ezindaweni ezahlukahlukene. Amen. Ngiyathandaza uNkulunkulu ukuthi anigcine, anibusise, aniphephise ezindleleni zomgcwaqo. Amen. Nathi nisibona sila nje sipakele itesi ngale ngaphandle, sigade kuzovela, mara ngihope mangilapha kade akukho kwevele ngoze ngiphume la. Amen. So nami angeke ngibe mude kakhulu, ngizohlala phansi. Amen. You see, the reason why we are here is because of the great things Jesus has done. And the Father only gave his only son. Not many sons. So just imagine, when people were killing him and the Father was watching and looking aside to say, look how my son is suffering for them. Yeah. And like I was saying, sin separates us from God. So before we have communion, we have a chance to, to confess. Amen. Yeah, and when we are this, all confess. Because you see, when you confess your sin, you are telling God what he sees about you. That's what confession means. If you are a thief, you say, I'm a thief. All right. Yes, that's what God wants. Because the first thing before somebody repents is to admit their sin. Amen. Amen. Yeah, if you have got a child who has stolen something and says, no, Papa, I've stolen something, it's much better than the one who refuses. Yeah, that's also what God sees. When you refuse to confess, you say you are right. But God will still see you as what you are. You see, so it's important to confess. It's just a chance to be given, so that we and because Jesus died for our sins, confession is important. Amen. Yeah, I think that also our people with prophetic gifts, it's important to assist because Jesus died for sin. Yes. So it's important when you see a sin, you advise the patient. Amen. Yeah, properly. Because you see, the whole thing about the blood and all the suffering was because of sin. Yes. Yeah, so there is no way we can say, no, sin is not important. Just come and eat whatever, you don't have to worry about it. Mm-hmm. But God worries about sin, that's why he killed his own son. Mm-hmm. So it's a big thing, it's a big problem. And so I'm going to read, I will just read a short message. But we thank God for what he has done to us. So I will continue with Exodus 12, verse 6 to 13. And then he said, because God had told them to, in the morning I said they take the lambs and then you kill them. So, and on the 10th day you must bring them to the temple. Then take care of them until the 14th day when members of the community of Israel must slaughter them at twilight. So he says, God says, I've seen what the Egyptians have done. I want you to get out of Egypt. So take a lamb, and especially 1-year-old, a male lamb without a defect. So wonder why you see when God chose Jesus, he couldn't have sent him as a woman, because his plan was always to send a male without a defect. It's not that women don't have, they've got their jobs also. But on these things, God often chooses the men to do it. Because when Adam was supposed to lead his family, and that's what God has decided. And when Eve rebelled, God didn't ask Eve what was the problem. He said, no, Adam, what has happened to you? Yeah. So instead of him going to Eve direct, he says, no, I will ask the one who must report. Amen. At work there's somebody who reports. Amen. I think Mr. Mkolusi here is always reporting. So when the seniors come, they don't go to the juniors. They ask Mkolusi, what is happening in the department? Mm. Yeah. So it's that's also the role in the family. So wonder why you men must lead your houses, and women, you must respect your husbands. Respect means when there's an argument, what the husband decides goes. Amen. That's what respect is. That's what happens at work, isn't it? At work, if the boss says do this, you can't continue arguing with him. Amen. I often wonder, why are women agreeing at work and they fight at home? All right. Okay. You see what I mean? At work, the boss says, no, this is what we must do today. At home it becomes an argument. Hallelujah. Yeah, but God doesn't want it like that. He wants when there is an argument, somebody has to lose the argument. Hallelujah. Yeah. And men, you must love your wives, even if you think they talk too much. It's an important thing. Yeah, you must. That's what God wants. Amen. So so he said, take care of the lambs. Then Then they are to take some of the blood and put it on the sides of the tops of the door. So they must slaughter the sheep or the goat. Then they take the blood and put it on the doorposts. And that same night, they must eat the meat roasted over the fire. So that same night. So the lamb, after it has been killed, it must be eaten. That's why we must eat Christ, you know, because he's the Passover lamb. Yeah, so he must be eaten. And that's why some of the people, you know, the Pharisees were very angry about. So, you know, why do you want to give us your meat to eat? And they didn't understand that he was the Passover lamb. And the Passover lamb has to be eaten. So Israel was supposed to eat the lamb, and they must roast it over the fire along with bitter herbs and bread made without yeast. So bread made without yeast also was supposed to be eaten. That's why, and thank you for you who are finishing. Today is the end of the Passover week. Amen. So after the communion, you can start eating bread. Amen. Yeah, after the communion. The 7 days of Passover is over now. Yeah, of the 7 days of unleavened bread. And, you know, we're eating for it from Sunday. And I think, you know, to me, I was looking at that bread, that, you know, this is the health bread. Yeah, you know, it doesn't cause you any problems. So it was bread without yeast. And then do not leave any of it until the morning. This is how you must eat it, ready to go. So now, you know, God is saying we have started afresh, we are ready to go. So you must eat the Passover lamb. And on the same night, God was going to pass through Egypt and strike down every firstborn of both people, animals, and I will bring judgment on all the gods of Egypt. So when God came that night, he was killing the firstborn of the Egyptians, the firstborn of their cattle, and their demons were also being killed. Their demons were suffering that night. Yeah, the demons that were behind all. Yeah, the demons that were behind all the problems given to Israel. So, because when God comes, it comes right through from the spirits that are controlling the people right to the people themselves. So that's how the Passover was started. And Jesus, you know, he says, I'm the bread of life. So John 6, verse 35, Jesus declared, I'm the bread of life. Whoever comes to me will never go hungry. Amen. And whoever believes in me will never be thirsty. So it's the bread of life that we're going to eat today. It gives us life. Yeah, that's why, you know, if you are, you know, in the Messianic movement, you know, if you are not part of the movement, you can just observe. But you know, if you are in, then if you are baptized, and you know, you can also come and partake with us. It's an important thing of getting communion. And then the other thing about communion also is the confession I have said. And the other thing also, if you have got a situation that is too difficult, you know, there's something you don't want to give up that God doesn't want. So let's say you want to continue robbing things. You don't have to eat communion because you need to depend on that first. Yeah, God doesn't want, you know, wonder why there's a verse that says, if you eat it in a wrong way, it's going to strike you. Amen. And you become sick. So it's important to make sure that you are right with God along all things. So we're going to have communion today. Yes. And it's a good thing. And it's only this year where Passover and Easter were together. Yeah, so Shabbat Shalom. Shalom Shabbat. Yeah, you know, today is Saturday, and it's the one where we say Shabbat Shalom. Yeah, and Shalom Shabbat is the reply. Amen. So it was the seventh day, and we are very happy. I think we have been rejoicing with the rabbis and yourself. Amen. As we move around, and God was taking good care of us. Amen. And so it's communion day, and let's rejoice in it. And also the blood is also there. Jesus says the blood is that sealed the covenant. So remember, there are two things. We eat his body because it's the Passover lamb. Then the next one is that the blood is the one that must be drunk because it sealed the covenant. In other words, We couldn't have come into God unless he died. Amen. So it would have been delayed. But we must celebrate it. We must celebrate the new covenant in his blood and rejoice in it. So I think that's the only thing I can say. And as Rabbi is coming, you can sing Kanatoyambuka Jordan. All right. Yeah. Ukuthula evangeli ugalelwe nemi. Nami ngithanda ukubonga, ngiyaphinda futhi ngiphinde futhi ngibonge uNkulunkulu. uNkulunkulu onamandla wonke, weka Abraham, Isaac and Jacob, the Almighty God, Master of the universe, friend of all. Shalom, shalom. Ugalelwe nemi. Namhlanje is a great day. Today is a very great day. From morning till now, besizwa the word of God. Izwi likaNkulunkulu. Labo banendlebe bazwile. Shalom, shalom. Bazalwane, we are not here to play. Amen. We must be very serious on whatever we are doing. Amen. Yonke into osizwayo lana, you must grab it, put it in your heart, go and practice. Singathi masizwa bese iphelela ekuzweni. We must do it practical on the ground. Remember, we are light of this universe. Amen. Shalom, shalom. Amen. It has been long since we started the issue of not eating bread. It was very tough. But if you honor someone, if you honor God, mawumthanda uNkulunkulu, mawumlalela, sometimes noma uthanda enye into kose uyekele, because wena you know ukuthi you are doing the will of God. Ukuthula kanje. Abomama bebasenza endlini isinkwa leso singena yeast and so forth. But it was very tough. Minister wagcina wangicela iyilo kanje ishokela eWitbank. Shalom, shalom. Isinkwa singena. Yeah, it was very tough, but we are here now, and it's over. And it's a great, great thing. Now next year we must do that. Shalom, shalom. We must practice good. We must have faith on whatever we do. Shalom, shalom. Ukuthula evangeli. We must follow the laws of God. Skosana was telling us about another law. Amen. Amen. Imithetho yonke kusesilandele ngendlela. Shalom, shalom. Ukuthula evangeli. We must have faith. Mkhwenyana was talking about faith. Ukuthi we are here on standby. But I know ukuthi sizaceda yonke i-program without any problem. This is faith. Omunye bekazothatha i-advantage yokuthi u-standby. Azifihle nalokho athi hayi mina angikhoni ukuvela ngoba ngi-standby. Shalom, shalom. We must love our God with all our heart. Amen. If you can listen everywhere, noise everywhere. Sizwe abanye bebakhalisilo kanje ngapha, abanye bebacula ngapha, abanye baphila ngendlela yabo, but thina siphila ngendlela yakaKristu. Hallelujah. Jesus Christ is our savior. He's the son of the living God. Hallelujah. Shalom, shalom. Ukuthula evangeli. And he said, this is my blood, as Elder was saying, meaning to say he converted blood into wine. And he said, this is my blood. Amen. He took bread and he said, this is my flesh. Amen. Anyone who will drink and eat this will have He changed life. Amen. Amen. Shalom, shalom. Amen. Ukuthula yona. Amen. Ugarelwe nemi. Amen. This is the event now. Sesifikile. My point today, mzalwane, is ukuthi masizophuma la ukuthi sesiya prepare for isidlo. Abafundisi bazoba bangapha ngesitulo. Go there and say whatever ekuphatha, engakuphathanga kahle Amen. from the previous, angazi ukuthi yini engafuni ukusuka enhliziyweni yakho, isuse namhlanje. Amen. Qala ukuphila kabusha. Shalom, shalom. Ukuthula kanje. Amen. That's how elder was saying. He was teaching us ukuthi osesi confess Amen. so that uNkulunkulu naye uzosithethelela. Amen. Shalom, shalom. Ukuthula kanje. Amen. Once uNkulunkulu asithethelela, yonke into sizohamba. Remember, uma uyenza into, I told you during the day ukuthi uNkulunkulu akasebenzi nama groups. God works with an individual, wena yourself. Amen. Osewuzibuze, must ask yourself, uzibvunze. Shalom, shalom. Amen. Ukuthula kanje. Amen. How related are you to God? How close are you to God? Ukuthula kanje. Amen. Shalom, shalom. My verse for today is on Matthew 6 from verse 12. Remember, Jesus is in Hades now. Ulinde ukuthi yena, silinde ukuthi kusasa yenzeni, avuke. He is in Hades. What is he doing there? Preaching for the dead, converting the dead. Shalom, shalom. Wena ma uzohluleka ukuconverta namhlanje, while abafileyo they converted by this day, the dead converted, what about you? Amen. Wena usaphila, yini into ezokuhlula ukuthi uconvert? Ukuthula kanje. Amen. Shalom, shalom. Amen. Ugarelwe. Amen. Ande. Matthew 6 verse 12. Forgive us what we have done wrong, as we too forgiven those who have wronged us. Do we forgive others? Shalom, shalom. Amen. Forgive us what we have done wrong, as we too forgive those who have done us wrong. So only wena mawuxolela anuzokhona ukucela uNkulunkulu ukuthi akuxolele, ngoba uyaxolela ngendlela wena uxolela ngayo abanye abantu. Shalom, shalom. Yesterday, when Jesus was in Gethsemane, that was Thursday. Thursday was he was in Gethsemane before he was crucified. It was yesterday. Friday, Friday. Friday, yes. One of his soldiers, Simon Peter, he took a sword and cut off the ear. The disciple of Jesus cut the ear of a soldier. They said Jesus he pick up the ear, put it back, and he said, "Ungabuyiseli ububi nobubi." Amen. Shalom, shalom. Ukuthula kanye. Amen. And he said, labo bafuna ukuphila ngani? Inkemba. Bazobulawa ngani? You understand? Ukuthula kanje. Amen. Mawufuna izinto zomsindo, uzobulawa ngezinto zani? That is measure for measure. So Jesus said, "Please bring back the sword in your pocket." Shalom, shalom. Ukuthula kanye. What is the issue esinayo namhlanje? What we learn from Jesus? To forgive each other. Ukuthula kanye. Shalom, shalom. Amen. Ande. And do not lead us into hard testing, but keep us safe from the evil one. Cela kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu. Angasiyekeleli sibuyela kuphi? Elingweni. Shalom, shalom. Amen. Only God can save you from hard trials. Trials will come to you, but remember, only God can save you. Amen. Shalom, shalom. Amen. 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 For kingship, power, and glory are yours forever. Yeah. Amen. For if you forgive others their offenses, your heavenly Father will also forgive you. But if you do not forgive others their offenses, your heavenly Father will not forgive you. You understand what he says? NgesiZulu. Usithethelele amacala ethu njengalokhu nathi siyathethelela abanecala kithi. Ngiyayizwa kahle. Ungashiyi, don't miss that. Tiregerere kana kuti Mwari ndiregerere sekuregerera kwandinoita vakanditadzira. Ungati wena ufuna ukuthi uNkulunkulu akuthethelele, wena ungakwazi ukuthethelela abanye abantu. Uma ungakakwazi ukuthethelela abanye abantu, yekela lo mthandazo lo. Asazi ukuthi uzothandaza muphi umthandazo, or go to practice, uyopractice ukuthi ungayenza kanjani ukuthi uthethelele abanye abantu. Shalom, shalom. Ukuthula kahle. Ande Ungasingenisi ekulingweni, kodwa usikhulule kokubi. Ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube naphakade. So leyo ukuthi mina angeke ngenze lokho. You cannot stand by yourself. Amen. Only God must save you, must help you for you to overcome the trial. Shalom, shalom. Amen. Ukuthula ebandla. Amen. And ngokuba uma nithethelela abantu iziphambeko zabo, noYihlo wasezulwini uyakunithethelela nani. Yes, and kepha uma ningathetheleli abantu iziphambeko zabo, noYihlo akayikunithethelela iziphambeko zenu. Shalom, shalom. Ukuthula ebandleni. So we are here seeking mercy uNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu asixolele sonke. Shalom, shalom. Sonke, including mina, including the Sanhedrin, including the ministers, including whoever you might think, we are begging God ukuthi asithethelele, for God to forgive us, so that siyoqala ukubamba indlela entsha. By next year, we wish ukuthi uNkulunkulu achinje impilo zethu. Amen. He can only change our lives. He can only change how we are namhlanje, according to how we will comply with him. Amen. Shalom, shalom. Amen. Ukuthula ebandleni. Amen. Ugarelweni. Amen. Asithandazeni bazalwane. Asibe nothando. Hallelujah. Asibambiseneni yonke into esiyenzayo. Let us do everything together. Ukuthula ebandleni. One finger cannot kill an insect. In terms Insect is all right. One finger cannot kill. But if fingers are two, they can able to kill something. If they are three, they can help. If they are four, 10. Greatest. Shalom, shalom. Amen. Ukuthula ebandleni. Ukuthula ebandleni. So yonke into siyenza sibambene, we can go far. Hallelujah. Ukuthula ebandleni. Shalom, shalom. Let us do one thing. Let us have love. Asihambeni kahle. Yonke into siyenzayo, let us trade according to the word and laws of God. Amen. I don't have much to say. Silinde ukuthi manje masizophuma lana, abafundisi mabayohlala ngapho, please iya ngapho, then confess, be clean, so that mawuzohlangana nesidlo, God must show himself on you. Izinto kosezishintshe kuwe. Hallelujah. That's why Elder was saying, mawusacabanga ukuyoroba, mawusacabanga ukwenza, nekela, why are you here? Say, I don't want this. Tell God ukuthi akuncedise ukuthi uyekele lezi zinto zifana nalezo. Yekelani izono. Shiya umhlaba. Ukuthula bakithi. Shalom, shalom. Rugare rwene. We are wishing for a lot of things. Ziningi izinto esizifunayo ukuthi uNkulunkulu asenzele zona. Amen. We need people with vision. Amen. Ukuthi phambili sizoyaphi. Not izinto zanamhlanje. Ukuthula ebandleni. Hallelujah. Ukuthula ebandleni. Shalom, shalom. Izinto zanamhlanje sisesela Minister Wabingcwazi in the morning bekathi sizofaka amabhenji, angazi ukuthi namhlanje izolo. He was thinking of benches while at least we've got chairs. Sisuka kuma-bench bese sesikuma-chairs. Uyolahleka kanjani sisenethenda kungakabi ne-building? Uyolahleka kanjani namhlanje? Kusesekuseni kanjani? Ekuseni kanje ulahleka la etendini? Sisazofuna ukuya ekutheni. Amen. Shalom, shalom. Amen. Yazi izinto zikaNkulunkulu cannot be driven by anyone. Only God. Amen. Sisazofuna ukuya. Shalom, shalom. Amen. So let us tread with caution. Asihambisane nomthetho kaNkulunkulu, sihambisane ngendlela kaNkulunkulu. Yonke into siyenzayo, we must tread with caution. Kusasa bazalwane asizameni ukuthi sibambe isikhathi. Amen. Shalom, shalom. Asibambeni isikhathi, senze izinto zethu ngesikhathi so that siyashesha ukuqeda. Amen. Ukuthula ebandleni. Shalom, shalom. So I don't have much to say, but just to say omunye nomunye akasilungise ukuthi siwazi ukungena, uzongena e-SN sonke si clean. Shalom, shalom. Lukarerweni. May Hashem bless you. Amen.